abagusimi into asemwabeta James Malibongwaye mugabane n'umukuru Kisii County ninde namayana manna senkoro yane kubwatekana no gosira kwa oyo kabere omuzigari yone Peter Nyakangi Osugo oyitwa kwaretenere gasingiya for 2 terms emyaka 12 governor of Kisii County ase emyaka 10 narenga abizi nyagozira Osugo nigo atenete koba ekeroreryo ekiya ase etabia engiya ya undiscipline oboremu gose courage amona integrity gose oboene abasani baye nigo bare komuruka dadi ase familia ya nyagosira musani one umurugi oye abana baye bonsi eyamate yaye abasani baye bonsi gakipole sana esaba koriye gas bonsi ba Kisii County bakorete gas no musani one Osugo pole sana esaba abantu bonsi banyansongo so bamusani one amo naba basbaito mwensi pole sana togo saba Nyasaye abaremye ase chinga kiechi igachya ubukendu pole sana naende Nyasaye baseseni. Thank you.